Sipsiku reis kuule. Ühel päeval luges isa ajalehest emale ja vanaemale ette, kuidas rakett Veenuse peale lendas. Mart ja Anu olid seal juures ja kuulesid ka. Tuli välja, et see Veenus on üks täht, aga tegelikult on ta peaaegu niisama suur nagu maakera. Ta on ainult nii kaugel, et paistab meile väiksena. Jah, ütles isa. Varsti tuleb aeg, kus inimesed lendavad rakettidega igale poole maailmaruumi. Ja siis rääkis isa veel igasuguseid asju. Ikka maailmaruumist ja Veenusest ja rakettidest ja paljust muust. Mart ja Anu ei saanud sellest jutust hästi aru ja läksid oma tuppa mängima. Mis me täna mängime, küsis Anu. Mängime raketti, ütles Mart. Aga kuidas me seda mängime, küsis Anu. Teeme kõigepealt raketti valmis, eks siis näe, ütles Mart. Nad said ema käest ühe vana kingakarbi ja kleepisid punase paberiga üle. See oligi rakett. Aga selle raketti seest ei näe ju välja, ütles Anu. Tuleb aken teha, arvas Mart. Siis lõikasid nad raketti lakna sisse ja küsisid ema käest natuke seda paberit, mis moosipurkide peal käib. Sellest läbipaistvast paberist kleepisid nad aknale ruudu ka veel ette, et õhk raketist välja ei pääseks. Sest isa ütles, et maailmaruumis polegi õhku ja tuleb seepärast õhk ise kaas võtta. Muidu ei saa ju hingata. Nüüd on valmis, ütles Mart. Ilus punane, ütles Anu. Ja korraga ütles peenike hääl. Ma tahan selle raketiga maailmaruumi sõita. See hääl tuli Anu mängunurgast ja see oli Sipsik, kes niimoodi rääkis. Kas sõidad Veenusele, küsis Mart. Kas või Veenusele, ütles Sipsik. Aga Anu hüüdis. Ei saa Veenusele, mina ei luba ja hakkas peaaegu nutma. Miks sa siis ei luba, küsis Mart. Veenus on nii kaugel, ütles Anu. Rakett lendab sinna väga kaua aega, aga mina ei taha nii kaua ilma Sipsikuta elada. Las Sipsik lendab siis kuu peale, arvas Mart. Kuu peal käib ta paari päevaga ära. Kas tahad kuu peale lennata, küsis Anu Sipsiku käest. Võib ka kuu peale, ütles Sipsik. Aga parajasti oli päev ja kuud ei olnud taevas. Ja nii jääd need kõik kolmekesi õhtut ootama. Õhtu jõudis viimaks kätte, aga kuud ei olnud ikka veel ja siis nad jäid magama. Aga öösel ärkas Mart üles ja esimene asi, mis ta nägi, oli kuu. See oli suur kuu ja paistis otse aknast sisse. Nüüd puges Mart kiiresti tekjalt välja ja läks Anu voodi juurde. Tõuse üles, ütles Mart Anule. Kuu on taevas. Anu ärkas kohe ja kahekesi koos ajasid nad üles ka Sipsiku. Siis panid need Sipsiku raketti sisse ja läksid tasakesi rõdule. Öö oli jahe ja neil olid ainult töösärgid seljas, aga nad ei hoolinud sellest. Me peame talle hea kiirenduse andma, ütles Mart. Jah, ütles Anu. Ja siis ütles ta veel. Head nägemist, armas Sipsik. Mart võttis hoogu ja viskas raketti sinna poole, kus oli kuu. Siis tulid nad tagasi tuppa ja heitsid magama. Kui Mart ja Anu hommikul ärkasid, panid nad kiiresti riidesse ja jooksid aeda. Nad tahtsid vaadata, kas ehk Sipsik juba kuu pealt tagasi ei ole. Ja mis sa ütled? Oligi tagasi. Ta oli juba raketist välja kironinud ja magas kahe lillepeenra vahel. Vaene Sipsik, ütles Anu. Sa oled nüüd küll vist väga väsinud. Ei ole midagi, ütles Sipsik. Ma sõitsin ju raketiga. Mis moodi kuu peal on, küsis Mart. Seal on mäed ja orud, ütles Sipsik. Aga puid ega rohtu ega lilli ega midagi seal ei kasva. Ja seal pole ühtegi merd ega järve ega jõge. Seal ei ole üldse vett. Inimesi seal ei ole ka ja loomi ammugi mitte. Aga kas see on tõsi, et seal on väga kerge hüpata ja joosta, küsis Mart. On küll tõsi, ütles Sipsik. Inimesed jõuaks seal kas või maja katusele hüpata, kui seal maju oleks. Anul ja Mardil oli väga hea meel, et nad nüüd teadsid, mis moodi kuu peal on. Nad viisid Sipsiku tuppa ja panid ta mängunurka puhkama. Sipsik ja kevadised veed. Päike hakkas iga päevaga ikka heledamalt särama. Lumi sulas ja väljas oli juba päris soe. Sellel kohal, kus enne seisis Anu ja Mardi tehtud lumemem, oli nüüd suur veeloik, just nagu mängujärv. Igal pool õuel oli veel väiksemaidki loike ja lompe ja need kõik olid just nagu mängujärved. Ja nende loikude ja lompide vahel voolasid tillukesed veenired, mis olid just nagu mänguojad ja mängujõed. Mõnes kohas oli lumi juba päris ära sulanud ja maa oli paljas, aga mõnes kohas oli veel näha ka valgeid lumemägesid ja lumesaari.
Üldse oli õuel kõik väga huvitav. Aga toas oli isegi natuke igav, sest Anu oli kõik oma mängud ära mänginud ja ei teadnud, mida teha. Mis sa arvad, Sipsik, mis me nüüd tegema hakkame? Küsis Anu Sipsiku käest. Ma arvan, et me võiksime õue minna, ütles Sipsik. See on tõesti hea mõte, ütles Anu, aga me peame su soojalt riidesse panema, sest kevadel võib kergesti külmetada. Sipsikul sooja riided ei olnud, aga Anu võttis oma punase rätiku ja messis Sipsiku hoolega selle punase rätiku sisse. Siis pani Anu ka endale õueriided selga. Vaata, et sa ennast väljas märjaks ei pritsi ja et sa saabaid vett täis ei aja, ütles ema. Märjalt võib kergesti külmetada. Aga Anu ütles emale, et ta ei pritsi üldse vett ja et ta ei lähe üldse loikuda sisse käima. Nüüd läksidki Anu ja Sipsiku õue. Anu pani Sipsiku maja seina äärde istuma ja ütles, vaata, et sa ei külmeta. Kevadine soe on nii petlik. Kui mängida ja ringi liikuda, siis ei külmeta veel nii kergesti. Aga kui ühe koha peal istuda, siis võib kevadine tuul läbi tõmmata. Õues oli tõesti väga huvitav. Anu võttis oma mängulabida ja hakkas kevadvetele teed tegema. Ta kaevas mänguojasid laiemaks ja mängujärvede vahele kaevas ta veel uusigi ojasid ja jõgesid. Ta kaevas ka ühe suure kanali, mis oli sirge ja sügav ja milles vesi väga kiiresti voolas. Siis korjas ta puupulki ja pani need puupulgad vette sõitma ja puupulgad sõitsid just nagu väikesed laevad. Nõnda siis Anu muud kui mängis ja unustas Sipsiku päris ära. Aga Sipsik istus maja seina ääres ja tal oli seal väga paha olla. Anu ei pannud tähelegi, et otse Sipsiku peakohal maja räästa küljes oli jääpurikas. See jääpurikas hakkas tilkuma ja kõik tilgad kukkusid Sipsikule otse pähe. Mida rohkem päike paistis, seda rohkem jääpurikas tilkus ja Sipsik oli kangesti hädas, sest tal polnud ju mütsigi peas. Ja kui Anu viimaks mängimise järele jättis ja Sipsiku juurde läks, siis ta nägi, et Sipsik oli kohe päris märg. Vaene Sipsik, ütles Anu, peame ruttu tuppa minema, märjalt võib kergesti külmetada. Ta võttis Sipsiku ja jooksis tuppa ja pani Sipsiku radiaatori kõrvale istuma, et Sipsik seal sooja saaks ja ära kuivaks. Vaata, et sa nüüd haigeks ei jää, muretses Anu. Haige on väga paha olla. Aga Sipsik ei jäänud haigeks. See, kes haigeks jäi, oli hoopis Anu. Ja Anu jäi nii haigeks, et pidi päris voodisse heitma. See on küll imelik, ütles Anu Sipsikule. Sina said märjaks, aga mina jäin haigeks. Kuid Sipsik arvas, et võib-olla sai ka Anu kevadvetega mängides natuke märjaks ja ei pannud kanges mänguhoos tähelegi, kuidas kevadine tuul läbi tõmbas. Anu jäi kohe kauaks ajaks voodisse. Aga et Anu igav ei hakkaks, istus Sipsik aknalaual ja jutustas Anule, mis väljas näha on. Ta jutustas, kuidas lumi kõik ära sulas ja kuidas puude otsa tekkisid pungad ja kuidas pungadest tillukesed lehed välja tulid. Ja ta jutustas veel, kuidas rohi iga päeva kõik rohelisemaks läks ja kuidas isegi üks kirju liblikas akna tagant mööda lendas. Kui Anu viimaks jälle terveks sai, oli rohi juba päris roheline, puulehed juba päris suured ja kirju ja valge liblikas lendasid kahekesi koos. Nüüd läksid Anu ja Sipsik jälle välja mängima. Aga kevadvetega nad enam mängida ei saanud, sest kevadveed olid juba ammu kuhugi ära voolanud. Sellepärast mängisid nad hoopis teisi mänge.